Arkadaşlar merhabalar. Dotçu Kamil Usta'nın orada Polatlı Sanayi'nde Serkan Usta ile birlikteyiz. Şimdi bize Hino bir kamyonun dişlisinin dağılımını izlettirecek. O sökecek, biz izleyeceğiz. Hadi bakalım. Usta. Efendim? Bu nedir? Neresidir? Bu şanzıman. Şanzıman dedikleri bu mu oluyor? Evet abi. Şöyle yakından bakalım. Şanzıman dişleri, Bir sekromeşleri. çuval dişli. Aynen, sekromeş sarıları gitmiş. Bunlar maliyeti yüksek. Şu sarılar görüyorsunuz. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Evet. Dişler yok. Evet. Bunların ismi sarı maliyeti mı? çok yüksek. Evet, sarı. Say mı diyorum? Sekromeç. Bu taraftan da gitmiş. Evet. Şimdi onları çıkarıyoruz. Çıkarıp bakacağız. Komplesi gittiyse yandı bu adam ha. Aynen. Serkan Usta'dan şanzıman dişlilerinin çıkarılışını izlediniz. Altı da dişli dolu bunun. Aynen. Onlar grup, bunlar kamalı mil. Alttakiler grup, Aynen. üsttekiler Kamalı mil. kamalı mil. Aşağıda hiçbir şey yok. Başka da hiçbir şey yok, yağdan başka. Yok, sıkıntı olarak bir şey yok. Anladım. Sadece o sarı dişler gitmiş. Evet. Neyin bu şanzımanı? Küçük Hino. Küçük Hino'nun. F112. F212. 112. 112. Evet. F'i de var yani. Aynen. Sen Perkins ustası mısın? Evet ustam. Bütün şeylerin ustası mısın, motorların yoksa? Herkes. Perkins mi? Şimdi ne yapacaksın? Dağıtacaksın mı onu? Arızalı kısmı çıkarmaya çalışacağız. İzleyelim o zaman seni. Evet. Sakıncası yok, tamam. Yok. Kaçta göz arasında üstüne çıkardı bile arkadaşlar. Şöyle tepeden tutayım da. Şurada da bir dişimiz var. Hı hı. Şunu da alalım. Bunlar ne ya? Sekrom için yayları. He. Ben de dedim dişler her bir şeyi ayrı ayrı mı? Yok. Yok ustam yok. Rahatsız ediyor musunuz böyle seni yakın çekim? Yok. Sekman pensesini verir misin? Hangisini? Basınca açılan o. Bu da segment'in pençesi. Neydi? Sekman pensesi. Pensesi. Evet. Tornavida versene. Rahat ol, ben dolanıyorum ama etrafında. Evet. Demesi kolay değil mi kamera açıkken? Evet. İzleyenler kesin şimdi içinden diyordur ben. İzledikleri zaman diyecekler tabii. Evet. Ulan bırak adamı da rahat çalışsın. Pır tepesinden ne ötüyorsun diye. Bir dakika durdurayım dedin. Segment hemen çıkarıp attın oraya. Buyurun. Aşağıda bir şey yok ustam. Ali Bey geldi arkadaşlar. Bu da doçların ustası. Sekman da şeye bakıyorum ya, dur. Kamus'ta dişlerde bir şey yok diyor, dişler. Var bitmiş, abi var. arıyorsun Var ya. dişlerde var. Öyle diyor da bitik Çıkarayım o görsün ya. Çıkartması sökmesi o kadar. Kanıtı burada. İnanmayan varsa. Ha bu da bitik. Onda bir şey var mı? Bu da bitik abi. Sıkıntı yok. İyiymiş işte. He, iyiymiş evet, aşındırmış. Aynen aşındırma olmuş. Hiç anlamazken ben bile görebiliyorum. Salladım mı ne biraz? Yok iyi dedim. İyi mi dedim? İyi dedim. Efendim? Yalan. Şuradan çekeyim. Yok buradan olmuyor. Şu tarafa döneceğim. Bu tarafta daha iyi ışık alıyor. Pencerenin ışığı dışarının ışığından daha iyi geliyor. Arkadaşlar Polatlı Sanayi'nde Dotçu Kamil Usta'nın orada Serkan Usta ile Ali Usta'yı izliyoruz ama Serkan Usta esas işi yapan,
Bir Hino'nun, Hino muydu? Evet. Hino'nun, pardon, telefon düşmek üzere. Şanzıman dişlilerini şu an sökerken izliyoruz. Sarılar gitmiş tamam. Sarı gidik şimdi sıkıntı yok. Tamam. Sarının dişleri kırılmış. Dümdüz olmuş. Çok fazla yemek yemiş, çikolata yemiş. Şuradakiler yok. Tamam onlar yaylı. Onlar gidik, o gidik, bu gidik. Ne kaldı? Hiçbir şey olmadı abi tertemiz. Çekmeyeyim diye de önümü devamlı kapat ya. Çek ya sıkıntı yok da. Şunu bir al Serkan. Mıknatıs nerede? Hangisi abi? Mıknatısla ne iş yapacağız onu da öğrenelim. Burada bir tane ufak pimimiz var. Parça. Hah. Görelim abi. Al görün abi. Gördüm Yapacağımız- ucunda, tam ucunda gördüm. Tam Teşekkür ucunda. ederiz. Evet abi onu da çıkarttık. Çıkardın mı abi? Şunu da çek. Sekmanı bir çekelim alalım. Sekmanda abi, bir bollaşma var. Sekman sökmeyi de öğrenelim. Ki Ali Usta ile Serkan Usta iş bırakmıyor. Şey ver, Sonra tora da da ver. ver. Tora da ver. Bırak. Aynen. Tamam. Ulan sıçratma ne ya. Gözüme kulağıma gelmiş. Bir dakika ver bana, ver Tornayı bana. da ver. Tora Sen da daha ver. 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 Adamlar iş yapıyor ben korkuyorum. Amma korkağım değil mi? Tıkla Serkan Usta. Tıkladım abi. Tık tık Tıkladın yap mı? Serkan Usta. Tamam. Aldım abi. Şunu da çıkardık mı abicim? Çıkarttık abi. Bir elin Bunu bu nesi var, iki elin şekilde sesi var değil mi? Tamam abi, hepsi o şekilde Aynen. koyduk abi. Bu da gidik abicim. Bu da mı gidik? Bu da gidik. Adama çok masraf çıkarma. Bu da gitmiş. Kaynatsan olmaz mı? Dişli gidik, şu dişli gidik. Asıl dişlimiz gidik zaten. Say Burada da diyor. Ana dişli. ana dişlimiz gidik. Bu da değişecek abicim. Dişli bitmiş zaten taşlamışlar bunu daha önce. Taslanmış. Evet. Tabii. İşlem görmüş daha önce. İşlem daha önce görmüş. işlem görülmüş. Adem Bey hoş geldin. Aleykümselam. Adem Usta hoş geldin. Diş kalmamış ya. Adem Bey de olsun yine. Öyle mi? Diş kalmamış. Dişi kalmamış mı hiç? Evet. Aynen. Şu anda yaptığımız işlemin sonuna geldik. Geldik mi? Hayırlı işler Bitmiş. arkadaşlar. Eski iğnacılardan bir biz kaldık. İnşallah bu işi devam ettirmeyi düşünüyoruz. Çırak almıyoruz mu? Çırağımız var. Var mı? Kaç Aynen. tane? Bir iki tane var. Bir tane Elinize çırağımız sağlık. var. 2 tane ustamız var. Elinize sağlık. Rica Teşekkür ederim, ederiz. ne demek. Ali Usta ve Serkan İnşallah. Usta. Güle güle. Kapak üstüne düşecek. Düşmez. Neyi var monitorun? Yağ bakımı. Yağ bakımını mı yapıyorsun? Evet şu anda da yağ kümesini takıyorum. Şanzıman yemeğe gideceğiz, oraya gelsene. Tamam. Ne zaman? Şimdi gideceğiz. Tamam geliyorum. Vallahi geliyorum. Yani işçilik nasıl olur? Şanzıman işçiliği kaç dakikada iner, kaç dakikada biner? Anlaştık. Nasıl yapılır?